Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ile yevmiddin. Emma ba'd. Efendim rüknü haccı. Bele. Aynı zaman rüknü haccı, rüknü umre neci. Yani umre jî van nişan nabe ama tabii ki ortada vakfa arafehi. Ve emel erkanü leti la yasul haccu bi dünya fe hamsetun. Ew rüknü ku hac bê wî nabe pênc. Yek el ihramu. Ew ihramê hecê li xwe ke. İhram ev in tamamê dilê dirûtî gore dibin, şaşik dibe, kumik dibe, çi dibe, atlet dibe, derpê dibe, derpê qol dibe, çi dibe gereş xwe ke. İşê dünyayê tev çû. Artık ew ê têkeve wekî alema însankî ku here binê erdê kefene ya, cilê lêkirî tune ne, ê dirûtî lê tune ne, ev jî cilê dirûtî tune. Yalnız tabii ki pirek na, pirek ihrama wê bi cilê wê. Sadece pirek ew ê ser çavê xwe negire. Ew ya jê re yasax e. Ser çav ku bigire gere xwînê bide. Yani qurbankî bide. İhramê de be tabi muharremat ihrama jî inşallah zaman demê wî jî bixwînin bi izna Xweda, Xweda biyeser bike. Di ihrama de be ev insanê ku wexta ku ew ê têkeve cilê ihrama li xwe ke jî tabi ewilî gusla xwe dike, piştî guslê da wê cilê ihrama li xwe ke, bila lingê xwe parî ji hev du heta kare fireke. Heta kare fireke ji bo ê jêr ku girê de û qayîşê jî bide serê, sadece qayîş dibe me bide serê ya doxînkî meriv de serê serê girê de dibe. Wê gavê jî bi ku lingî wexta ku lingê xwe bavê lingê xwe karibe fire bavê jî. Loma wexta ku wexta ihram li xwe kirina lingê xwe ji hevdû ew neke lingê xwe bide ber hevdû, wê gavê ihram girê de teng girê de ku teng girê de ew ê lingê wî nikaribe pêş da lingê fire bavê jî. Di tawaf e. Tawafa Kabe'ye ye. Malum tawafa Kabe jî li qarşî Hacer el Eswed Allahümme imanen bike ve tasdiqen bi kitabike ve ittiba'an li sünneti nebiyike ya Rabbi irada hac etkim veya irada umre etkim eger tawafa içi be. O niyet bîne û li milê rastê vegere milê çepê tê kalî Kabe o yürüyüşa xwe devam bike, riya xwe devam bike. Yalnız tawaf jî a heccê tawafa piştî Arefê. Ew a ferz e, ê nêka ê ferz nî. Tawafa xatir xwestinê heye, a tawafa wedayê heye, ew ya heye. Bir de tawafa ku meriv diçe. Ew tawaf heye û tawafa umrê ji xwe a umrê ye, ev a hecê em dibêjin. İşte hûn ku ana hûn diçin, hûn tawafa umrê diçin. Tawafa hecê hûn naçin, çimkî ewilî hûn ê umre bikin. Piştî tawafê ku heft car kirin şûnde di nabeyna ruknê Yeman, ruknê ew ê de, di ruknê meqamê Hazreti İbrahim aleyhissalatu vesselam de li wê derê bi ciyek imkan bibe, imkan nebe li camiyê, li kê derê ciyek imkan bibe du rik'at sünnetê tawafê. Bi niyetim ez eda dikim du rik'at sünnetê tawafê ji bo Xwedê Allahu Ekber berê min qîblê ji bo Xwedê ax berê min qîblê. Me li ber Kabe'yê berê min qîblê me dibêje Allahu Ekber. Meriv dirik Fatihê dixwîne, wecehtu dixwîne, Fatiha dixwîne, pey Fatihê de jî meriv çi dixwîne, meriv qul ya eyyuhel kafirun di rik'eta ewil da, qul huwallahu ehad di rik'eta di diyê de me dixwîne. Eynî di rik'eta ihrama jî wexta ku mer li xwe kir sünnetê ku mer ihrama dike ya, ew sünnet jî di rik'eta ewil da qul ya eyyuhel kafirun, di rik'eta di diyê de qul huwallahu ehad. Di piştî tawafê de se'î ev ê sisiya el wuqufu bi Arafete. Êvara Îdê li girê Arafê meriv berî ku roha re ava gere mer li wê derê hazir be. Tabii wuqufa Arafê yani di wê de derbas bibe jî bi niyeta sekna Arafê ew jî yeterliye ama sekin baş e. Tabii xalqê alemê jî wî alemê li wê dinêre her kesî inşallah efû dike. Ê sisiya di piştî wuqufa Arafê de. Meriv ji Erefê ku ro dera ava, meriv tê Meş'irul-Heramê Muzdelîfê, li wê derê mer li mêja mexribê piştî ku ro dera ava mer li mexribê nake, niyeta ku mer li mêja xwe yê mexribê bi li mêja Îşayê re li Meş'irul-Heramê li Muzdelîfê mer bike wê niyetê tîne û mer dikeve rê piştî mexribê de. Roj û ava êvara Îdê ji Erefê mer berê xwe dide Muzdelîfê, li wê derê li mêja Mexribê û Îşayê dike. Kevirê xwe yê ku ê meriv bavêje cemerata. Roja ewil Cemretul Eqebeyê yanî şeytanê mezin heft heve û roja didiya jî 20 û hebkî her kortikekî heft heft 27. İşte ev ya jî sê cara 27ê me, sê cara bîstê 26 û 63 û heft jî tam heftê kevir. Doğru ye heftê kevir. Mer top dike li wê derê. Ji wê bişûna jî meriv tê ewkê Minayê Ciyê ku meriv kevir bavê şeytan, tabî di ciyê wî de me ewkayî detaylî înşallah me bixwînin. Di piştî ku kevir avête şeytan, indî weya xwe qurbana xwe jê kir, kare ji îhrama derkeve, porê xwe jê ke. Yani ya ewilî ji îhrama derkeve ya porê xwe jê ke ji her ciyê yek. Û piştî wî de jî porê jêkirin jî mer heta karibe nêzî ku mer here hecê umrê porê xwe pir bila porê mer pir be ji bo ku mer por bol bol jêke ew ya nêka roja qiyametê dibe nûra mer. Evana ruknê hecê ne. Ruknê umrê jî eynî wekî ruknê hecê ew jî îhram e, tewaf e, se'ya nabêna Sefa û Merwa de ye û helqe yalniz tewafa sekna li girê Erefê tune ye. Wel wacibatul mecburetu bi demmi sittun. Ewan wacibatê ku Ku meriv neke gere meriv dewsa wî de xûn bide ew jî heft heb in, şeş heb in yanî. Yek jî îhrama ji mîqata. Mîqatê îhrama ana zeman wexta ku were mîqatê wê bêjin filan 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 derê ye. Tabî ê ku ji Medîneyê min e were here mîqatê wî Sen ew ke navê mîqatê Medînê çi bû lo? Di bîra we de ne yan na? Abarê Elî, Seyda. Neyse ew mîqatê Medînê de ê nikahirekî Yelemlem, Ereq, Ten'îm. Seyda Abarê Elî nîbû? Abarê Elî navê wî yê eslî. Zulhuleyfe zora. Zulhuleyfe. He? A Zulhuleyfe tamam. Atabekallahu el xeyr. Zulhuleyfe ye. A ji wê derê me ji xwe îhramê xwe li xwe dike yanî îhram berê li xwe dikin ama li wê derê du rik'e sunet dikin û niyet da umrê we ya niyeta hecê tînin û diçin. Adêca ji wê derê ku îhram li xwe neke û here. Xusra îhrama ferz e. He? Xusra ji wê îhrama. Sunet e seyda. Sunet e. Tamam. Suneta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam sunete ku meriv ji bo îhrama avê li xwe ke sunet e. Ji xwe li hûnê li Medîneyê Minewwere li sakinê wê selat û selam be ji xwe li wê derê li otêlê avê ji xwe dikin û ji xwe dertê îhramê xwe li xwe dikin û diçine ten ewkê diçine Zulhuleyfê û li wê derê jî du rekat sunnetê xwe dikin. Di heyda da bin ew ê çawa bikin? Şêra pîrek di heyda de bin, eynê ew ê jî xusla xwe bike ji bo îhrama û niyeta îhrama wê bîne, sadece we sadece tawafê bi tenê nake, her tiştî ê bike. Îhram ji xwe ji bo tawafê nîne. Şêra ew ê bisekine heta ku bêlmêjiya wê diqede, îca wê gavê wê tawafa xwe bike. Yanî tawafa Kabê jî li mêj e. Çawa li mêj bê destmêj nabe, tawafa Kabê jî bi cenabet weya xwe de bê destmêj nabe. Sadece ferqa di navbeyna li mêj û tawafa Kabê de li mêj mer nikare tê de xeber de, tawafa Kabê de mer kare xeber de. Belê. Ferqa wî ev e. Heta diya me. Diya min Ayşe radiyallahu teala anha dikeve bêlmêjiyê mehê Ya Resulallah her kes îbadet dike, tewaf dike, ez mam ya Resulallah. Peyamber divê bisekine heta ku bêlmêjiyê te diqedin. Piştî bêlmêjiyê wê diqedin tabî hec dike, umra wê dimîne. Ya Resulallah her kes du ewka kirin, du nuska yanî du xêra kirin, yek jê hec kirin, yek jê umre kirin. Min hec kir, min umre nekir. Resulê Xweda aleyhîsselatu wesselam wê diçîne Ten'îmê, bi birayê wê re wê diçîne Ten'îmê, dibê here li wê derê îhramê xwe, niyeta îhrama bîne, du rik'et sunetê xwe bike, were umra xwe bike. Aslında Selam Mala Şakir ez bir qey sualek yewa kir got yanî piştê ku gureva nake sebebê ku dikevin îhrama çi ye Seyda wisa pirsî. Ê pêxember jî ewa cewab daye. Cewaba pêxember ev e, divê tê bisekinî di wan îhramê xwe de heta ku tu tawafa xwe bikî. Çimkî wexta ku îhram girê nede, niyeta îhrama neyne, bi ji mîqata bê îhram derbas dibe. Wexta ku bê îhram derbas bibe ji mîqata, ya gere canêka vegere mîqata li wê derê îhram girê de û ya ku girê nede gere xwe nekî. Ji bo wî qasî ev ê îhramê xwe girê de, niyeta îhramê xwe bîne ya nis tawafê nake. Ey bisekine hetanî ku bê li mêjiyê wê diqedin îca wê re tawafa xwe bike, wê gavê xwîn li serê wacib nabe. Çêbû Seyda? Ê Seyda. Efendim. Mesela evê ku di heyda da bin bira nekevin. Yani bira niyeta ihrama neynin. Bira ew bimînin. Tawa mesela umre dikin. Ew umre bikin wisa. Kîngê paqij Seyda umre bike jî gere ji ewkê ji heremê derkeve re hilê. Di du Sebeb di du tiştî din jî heye bê yê ku qesda Mekê bike bê îhram gere neçe Mekê. Bê îhram gere neçe Mekê. Heta ji bo ticaretê be jî gere bê îhram neçe Mekê. Yanî ku îhramê xwe girê de heyde da be jî îhramê xwe girê de ew xwîn ji serê radibe. Tabî xwîn radibe, hem xwînê nade hem jî wexta ku piştî ku bêlimêjiya wê qediya xusla xwe kir xusla xwe kir wexta limêja wê hat limêja wê bû xusla xwe kir şûna wê gavê kare here tawafa xwe jî bike û ew jî serê qediya ye. Yani xwînê jî nade. Tamam kerem ke. Ca nêka venagere jî îhrama mesela venagere wê derê jî. Îhramê îhramê xwe mesela wê çend roj qey îhrama li xwe bêle? Çend roj e îhrama li xwe bêle heta ku îhramê umrê bin heta bêlmêjiya wê qediya tawafa xwe kir se'ya xwe ya Sefa Merwayê kir porê xwe jê kir ew îhramê xwe şûke niyeta wê îhramê diqede. Tamam. Tamam o zaman. Îca ku tabî îca ku êvara eydê ev ya ez tişkî din bibêjim di vir de ana hem hene îlac hene Özellikle hûn karin ji wan pîrekê ku va rabin bibêjin diya min xwişkên min yanî ê weyê dûrima we ye bêlmêjiyê ku yaşê we gênc in hûn dikevin bêlmêjiya xêra xwe hebê hûn pê nekevin bêlmêjiya bisînin ji bo ku teqetî çênebe. Ez zonan. Ew heb ne baş in a. Ez welayîkî bêjim ev ya pir önemlî ye. Mele Birahîm Xezûrê Mele Remezan. Kî jê digotin kî ca bû li ewkê wefat kir. Li li menzîlê wefat kir. Xelîfê wan bû, melê wan. Ew heb ji salixê re zirarlî na. Mesela zirarlî ne zirarlî mehekî ye, carkî ye bira heta de ne da roja min dê wê paş da bikir. Tamam. Kerem ke. Û belkî jî ne zirarlî bin. Wana tebî ez pê nizanim pîrek pê zanim. Sağlıkçı dibêjin zirarlî ne. Belê kerem ke zor. Belê Seyda. Ê ku îhrama girê nede, terka îhrama bike min ser wa jî wa hemen dibêje û wecaweze mîqate û mîqata derbas bike bê îhram fealeyhî li serê heye ku şatun pezekî bide. Men. Îbarê we nî çi ye? Fealeyhî şatun. Belê werremyu fîhî eddemu qewlen wahide. Ve emme sebru bi marîfetî an ku dihat bê çi? El ihram ila wecawaze miqat. Mehellen fealeyhi şatun. Bele. Ve remyu fihi eddemu qewlen wahid. Ew çi dibêje? Ez ola yani avêtina kevir jî avêtina kevir jî ku bi xwînê dicebire ve remyu ku fihi eddemu qewlen wahiden yani yek qewlekî tenê dibêje ha. Ew jî ku yanî nabe. Dibe dibe ew. Dibe ve remyu fihi demu qewlen Yani kevir navêje û xwînê bide. Femen tereke ve cawedel miqate mehallen yani jî wî derbas bike fealeyhi erremyu fealeyhi şatun. Belê. Şima çêna beşta rehet ew ez ola. Femen tereke kê terke ihrama kir ve cewezel miqate mehallen fealeyhi şatun. Cevvel remyu el ihram belê. Sevel vacibatul mecburetu bi demi sittun el ihramu û wer remyu. Remî jî yek ji wan wacibatê ku dicebirin bixwînê wer remyu fîhî eddemu qewlen. Hema ew kin yanî evana bi tenê nîn gelek in ha. Erê başka jî hene başka jî hene belê. Weyana bêje ji xwe. Ve emma sebru bi marîfetî ila ğurubi şemsî vel mebîtu bi Muzdelîfe vel mebîtu bi Mina ve tawaful veda فهذه الأربعة يجبر تركها بالدم. على أحد القولين. أما الصبر بعرفة إلى غروب الشمس هر عرفة بيدي بسكنة حتى كرو در آفا كل حتى رو نر آفا جي عرفة در كذا. Tamam. Ev li سكن عندن. Tamam. Em dibin ma bige عرفة العرفة جيشت عرفة العرفة سكني artık yani حجاوي تجي حجاوي قبول dibe. Ama duy da Ama- baz jî betêjî ya. Ama sekna hetanî ew kê ev ya wacibe. Yani bu bisekine hatta mağribi o nesekini. Tabii. وأما الصبر بعرفة إلى غروب الشمس Belê. وشربي كل مزدلفة درباص بك Belê. أو مزدلفة جي كمرجع عرفة تي مزدلفة جي كمر كبرات اللي طب كمشعر الحرام عند المشعر الحرام القرآن درباص بك والمبيت بمنى وان هرسي چارشبي كو كبرات ضامن شيطان مر شبا خل منى درباص بك آه. وطواف الوداع طواف كمر خاطر بخاطر بخاطر ني كمر مكه در كبه في مالي ويا مرشة مدينة منورة فهذه أربعة يجبر تركها بالدم على أحد القولين أمان هالشرا كمرف بجي نينة جرى مرف جبراندنا يعني كي جبانا مرف بجي نينة Tamam. يعني العرفة حتى روح روابان سكنة وياخذ المزدلفين سكنة وياخذ وي چارشفي مر سيشفي چارشفي اللي من سكنة سيشفي دبا چارشفي دبا نسكنة وياخذ ده وقتا كو مرج مكه در كيف الطواف وداينك دوانا انك تبادجي گره هر یکی دا کیجا مر نکه گره مر خوینکی بد Belê. أبي أقول على أحد القولين واجبة وفي القول الثاني فيها دم على وجه الاستحباب قلت يا دوانا دا خون هي أما خون داين سنته نواجب Kare nedir? Eh. وأما وجوه أداء الحج والعمرة فثلاثة Belê. يعني بكان شكل أمر بحج وعمرتك شكل ناظي وان حج الإفراد هي حج التمتع هي حج القران هي Belê. إجا أباناش كيفية وان شوان أمي بيش به وأما وجوه أداء الحج والعمرة فثلاثة وجوه وجهك ما شوى حجتك عمرتك وجه وان السين الأول الإفراد وهو الأفضل المذهب الشافعي ده أن أفضل حج الإفراد Belê. وذلك حج الإفراد أذى أن يقدم الحج وحده وقتك أبي هرم مكة صاد جنيتا حج وإحرام يقول خدك حتى بلاد مينا نقلع أقول أنا أمشون بقريولي بازا بسرو مابوج موسم حجيرة أم بويها ودي إحرام ضمان حتى أمشون عرفة أم هاتنا مناي وأم هاتن مطوافة خويا زيارتي طوافة فرضي كر ما هي إحرامي خشكاندن سر ملمت تفشودي أشتا أن أفضل حجة أذاك يعني كنت نيتا إحرام حجة بيني ودي إحرام هذا بسكني حتى بيها. Feîza xerace ferexe xere wexta ku heca xwe qedandin name tawafa xwe yê ziyaret kirin û çû ji Erefê hat Remya hate Mizdelîfê, hate Minayê, cîmarê xwe jî kevirê xwe avêtin, çû tawafa xwe ya ziyaretê kir, ji îhramê xwe derket, heca wî qediya, şûnde xerece îlel hillî, ew ê here ji heremê derkeve, ew ê here ji hudûdê heremê derkeve here hillê, yanî ji dervayê hudûdê heremê, en nêzîkî wî ciyê camiya Hezretê Ayşe Ten'îm e. Ew ê here wê derê fe ehreme ew ê dîsa îhrama xwe girêde we ye'temere ew ê îcar niyeta umrê bîne. Ê bê umra xwe bike. En efdelê hecê di mezhebê Şafiî de ev e. Tabî îro em ê bêjin yanî ê ku bi vî awayî diçin pirê wan ev awayî nakin ku mele mele bin ji xwe re bêjin em nikarin Heqê qurban mirbana bidin, em ê bi vî awayî bikin ji xwe re di îhrama de bisekin, karin bikin. Feqet ê di nêka ew ê texmîna ku ê karibin bi vî awayî bisekin texmîna. Yanî kî bisekine kare bisekine. Ve afdalul hillî li îhramil umretî el cu'rane. Îca ku meriv bi vî awayî Hec bike û ê mer bije em ê derkevin herin hillê yanî dervayê heremê û îhramê xwe girêdin bên umra xwe bikin en efdelê wî Cu'rane ye sümme Ten'îm sümme Hudeybîye. Ewil Cu'rane di pê re Ten'îm ciyê Camîya Hezretê Ayşe û di pê re Hudeybîye ew ciyê ku sulha Hudeybîye li bilê çêbîye. Ewê derê ye, li wê derê jî Pêxember aleyhî selatû weselam bi 1000 musulmana re 1500 musulman bûne mubayata kirine ku mubaya Sula Hudeybiyê maddê wê jî bellî ne yanî em ser viya nesekinin. Weleyse alel mufridî demin ev însanê ku bi vî awayê hecûl îfradê bike xûn li serê ferz tune ye Îlla en yetetewwe'e îla bije zê qurban keyî hatime hecê zê qurbankî bidim bira. Ev ya şeklê hecê ê ewil ku navê viya hecül îfrad e. Yanî îhramê bi hecê girê dide, di îhrama de disekine hetanê ji Erefê tê Mizdelîfê tê Minayê û piştî Minayê jî rojê Minayê diqedîne diçe tawafa Kabê dike ji îhrama der tê Û ji wî bi şûna heca wî diqede, hê diçe umrê gêrê dide, ji dervayê ji hudûdê heremê derdikeve, diçe Hillê ku ewana Cu'ran e, Ten'îm û Hudeybiye diçe vana cîkî ihram girê de tê umra xwe dike. Ew umre jî ew ê tawafa Beytê bike, se'ya Sefa Merweyê bike, porê xwe jêke û ihramê xwe derket qetî. Esanî şeklê didiya di hecê de el-Qiran, Hecul Qiran. Wewe Hecul Qiran ev e. En yecma'e yanî hem niyeta îhramê xwe li xwe dike pîrek be niyeta îhrama tîne hem bi hecê hem bi umrê. Her duya bi hev re di vana de tawafa xwe dike îhramê ku girê dide se'ya ku dike tev ji her duya re kafî tê. Feyekûlu ey bibêje, Lebbeyke bi heccetin we umre. Ya Rab, ez di emrê te de emrê te cî tînim bi hem bi hecê û hem bi umrê bi hev re. Wê gavê dive îhrama xwe girê dide hem bi hecê hem bi umrê we yekfî e'malul heccî. Heca xwe bike hem heca wî jî tê cî hem umra wî jî tê cî. Ve tendericul umretu tehtel heccî, umre jî dikeve binê hecê yanî carekî tawafa beytê dike hem ji umrê re hîsab dibe û hem ji hecê re hîsab dibe. Se'ya Sefa Merweyê dike hem ji hecê re hîsab dibe hem ji umrê re hîsab dike. Îca örnekê viya kema yendericul wudu tehtel guslê. Yek bê destmêje radibe gusla xwe dike cenabete jî em bêjin. Wexta xusla xwe ya cenabetê rakir, tabî destê wî bi ewret mewretê wî nebe, destmêja wî jî tê çi. Welew niyeta destmêjê neyne, niyeta xuslê bîne, destmêja wî jî tê çi. Ev jî yê ku hecê bike, hecul qiranê bike, ew ê tek tewaf, tek se'î bû û ji xwe diçe Erefê jî evan anêka van tişta tev bi cî tîne hem heca yî bi cî tî hem umra yî bi cî tî. Tabî ev ya merd ji kê re bê vî îşî bike? Genelde ji însankî extiyar re merd dibêje vî îşî anêka bike tu extiyarî nikarî du cara li dora beytê, du cara se'yê, du cara filan, du cara bêvan bike ya nexweş ya nikaribe merd jê re wisa dibêje. Îlla ennehu îza tafe ve sa'a qeblel wuqûfî, Evî merivî wexta ku tawafa beytê bike û se'ya Sefa û Merwayê bike di berî wuqûfa bî Erefete, amê ev ya îbareyê wen karin bixwînin ji min re a min nayê xwendinê. Belê, Îlla ennehu îza tafe ve sa'a qeblel wuqûfî bî Erefete, fesa'yuhu mehsûbun minel nusukeynî. Tab çimkî se'ya wî yani ew se'ya navbeyna Sefa û Merwayê hem ji ber umrê re tê hîsabê hem ji ber hecê tê ji ber hecê tê hîsabê tabî ya tawafa ku ew ji umrê re ji hecê re her du bê hîsabê tawafa piştî wuqûfa Erefê yanî piştî ku tê Minayê şûnda ku recma şeytan dike tê tawaf dike bi şûnda a ew tawaf dikeve ber a hec û umrê ê nêkan ne. Ez Ez wela yani bi se'yekî û bi tawafekî hec û umre wî tev tê jî ne ez wela. He her duyî têne jî. Yalnız tawafa wî ew evê ku berê yani di berê ku ey here Erefê û û ey were Mizdelîfê û Minayê û paşê rejima şeytan bike ey were efendim kebira qurbana xwe jî dide. Qurbana xwe jî dide tê tawafê xwe dike. Evê a ew tawafa ku tawafa hecî û umrê teve. Evê nêkayê ku tawafê ku dike û navekeve berê a hecî û umrê. Evê umrê ne. Tamam ez olam. Îca çêbû. Sadece ewana tawafê sünnet in, evê tawafa ku bûye û piştî wî ve hê dikeve berê hecî û umrê. Ve emma tawafuhu qebl el-wuqufi bi Arafete bi Arafete fesa'yu mehsubun min el-nusukeynî emma tawafuhu Fexeyru mehsûbî nayê hîsabkirinê. Çima? Lienne şerte tewafil ferdî fil heccî, şertê tewafa ferz di hecê de en yeqe'e ba'del wuqûfî, piştî weqfa Erefê be. Yanî ew tewafê berî weqfa Erefê ewan tewafa ra nakevin ber tewafa ferz. Ew sunnet in, ew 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 tewafê ferz nîn na. Tewafê ferz nîn. Tewafa ferz ewa piştî Ku tê Mizdelîfê tê Minayê û diçe şeytanê xwe taştemîz dike û diçe tewaf dike. Belê. Ve alel qarinî ê ku hecul qiranê hem îhramê hecê û umrê tev li xwe ke demin dem û şatên xwîna pezek. Îla en yekûne mekîyen fela şeye aleyh ku ji ehlê Mekkê be tiştî serê tune. Çima? Liennehu lem yetruk mîqatehu îz mîqatuhu Mekkete. Terka mîqatê xwe nekiriye çimkî mîqatî ji Mekkê ye. Ji Mekkê ji xwe îhramê xwe li xwe dike, tawafa xwe dike diçe. Es-salisu şeklê sisiya ji şeklê hecê ku pê tê kirinê et-temettu wekî we û ana. Hûn diçin hûn hecû temettu'ê dikin ne were ye. Belê. Wewe temettu jî ev e, en yucawizel mîqate muhrimen bi umretî. Demek ki wexta ku min dê we Medîneyê Munewwere li ser sakinê wî selat û selam Xweda bin, wexta ku min dê we qediya û nêherin li otêla xwe xusla xwe bikin, îhramê xwe bikin û nêherine Zülhuleyfe awê gavê winê wisa herin winê sadece niyeta umrê tenê tî. Belê. Bi umretin ve yetehellelu bi Mekkete wexta ku çû tawafa beytê kir, se'ya Sefa û Merwayê kir, porê xwe jê kir, artık umra wî qediya. Ve yetemette'u bil mehzurati ila wextil heccî. Îndî di wê arê de ji xwe re wê cilê xwe li xwe ke, ondan sonra zilam û pîrek bin jî ji wan re îndî tiştekî ku dî herama de heram in, tiştî wan ê heram namîne. Û karin porê xwe jêkin, nînokê xwe jêkin, teraş bibin, her tiştî karin bikin. Ewana jî îla wextê li hecê heta wextê hecê tê, wextê hecê jî ku hat ew jî roja berî ku ew ê herine Erefê, roja berî Erefê ew ê îhramê xwe hema li Mekkeyê li xwe kin û berê xwe bidine Erefê. Summa yuhrimu bil hecî di pê re ew jî îhramê bi hecê li Mekkeyê girêde û ew ê derkeve. Wela yekûnû mutemetti'an îla bi xemsî şeraît. Ev hec û temettû jî ancax pênc şertê wî bi bînin, xemsetî şeraît e. Pênc şertê bi cî bîne wê gavê dibe temettû. Yek. Ehedu en la yekûne min hadiril mescidil heramî. Yek ji ehlê Mekkê nîn begere. Ve hadiruhu men kane minhu ala mesafetin la teqsuru fiha selat. Hadirê Mescidil Heramê yanî ku 80 kîlometre nabeyna wî Mekkê tune. 80 kîlo nabeyna wî Mekkê mesafa mala wî tune be ew yanê ka temettû heciyê kare bike. Ku hebe nikare bike. Çimkî ji ehlê Mekkê hîsab dibe îhrama wî Ew ke yanî ji li Mekkê bi xwe jî îhramê xwe girê dide, îcabî ku jê re ew nikare hec û temetteyê bike. Dido en yuqeddime el-umrete alel heccî, ewilî umrê bike paşê hecê bike, wekî ku ana me terîf kirin. Es-salisu en tekune umretuhu fi eşhuril heccî, umra wî jî di mehê hecê, mehê hecê ku me got meha piştî Remezanê Şewal, û a pey şewalê Zûleqde, a di pey Zûleqdê de jî ku Zîlhicce ye. Dehê Zîlhiccê. A a di vî middeyê de ku umrê kiribe ew ê gavê hec hec û umra wî dibe temettû. Errabi'u en la yerci'a ila miqatil heccî ku ji Mekkê carna neyê miqatê heccê neyê. Wela îla mîslî mesafetî yanî wekî mesafa mîqata ew qas jî li îhramil hecî ji bo îhramê hecê dernekeve wê gavê dibe temettû ku derkeve ê ji xwe wê gavê jî nû ve îhrama girê dide temettûî radibe. El-xamîsu en yekûne heccu we umretu an şexsin wahidin. Hec û umra wî ya ji wî re be ya xwe de meselan bên ji bavê xwe re dike we ya xwe hinka zengînkî miriye heca xwe nekiriye perê xwe daye kî got te ji ber min ve here hecê gere hec û umre her du ji yekî re bin yanî ê eger hec bi niyeta hinka tawa umre jî ji bo yekî din bike wê gavê nikare ew meriv temetuê bike. Feîzâ weced hâzihil ewsâfu kâne mutemetti'an, dibe hecû temettû, welezîmehu demu şatî gere pezekî bide. Feîn lem yecid, di van duruma de, di her sê heka de jî, di hecû temettûê de jî, di hecûl qiranê de me got gere pezekî şerjêke, weya eger ku pez heywankî ku şerjêke perî wî tune be, fesîyamu selasete eyyâmin fil hecc, Sê roja li Mekkê rojî bigire ji ber wê peza ku ew ê ser cê ke û di berê îdê de wê rojî bigire. Îstersen li pey hev, îstersen ayrî ayrî ferq tune. We seb'etin fe siyamu seb'etîn îzâ reca'a ilel weten û hate memleketê xwe ew ê heft roja jî memleket bigire. We in lem yusimm selasete heta reca'a ilel weten Hersiyê berî îdê ku negirt heta vegeriya hate memleket, Samel eşerete tetabu'an ew mifterîq, ew ê da roja rojî bigire, îstersen bi heva bigire, îsterse jî li pey hev bigire. Piştî eydê ez zoran. Çimkî ceza piştî eydê lê dikeve ez zoran. Ku hate memleket diye dibêje ya. Na ew ki li lewê jî yanî li Mekkê jî ez zoran. Li Mekkê jî berî îdê bigire. Berî eydê pere xwe lê nakeve. Berî eydê xwe lê nakeve ez zoran. Piştî Erefeyê ne bîşe çêdibe. Temetuê dike ya şey. Mena mena İrfan dibê binê lem yefesiyamu selas eyyam fil hecci qeble yevmin nehri. Allah Allah böyle. Tamam. Belê kerem ke seyda. Bu de ya. Ve bedelu demil qirani ve temettu'i sewaun yanî ê ku şûna xwîna temettu'ê de ya qiranê de şerjêke her du weke du ne eynî ne ferq tune. Vel efdelu el ifrad hecul ifrad e. Çime temettü, pêra hec temettü e, çimkî îfrad tek tek dike. Temettü li pey hev dike ama ewilî umrê dike paşê hecê dike. Qîran îse her diya bi hev re dike. Feqet îfrad ji her diya jî bi xêrtir e. Ji her diyê dinêka bi xêrtir e. Me li gorî Henî li gorî Şafiiya wisa li gorî Henîfiya temettû bi xêr e. Belê Zuran. Belê. Bes e îro. Bes e tamam. Piştî ku em ê dewam bikin bes e. Seyda a tişkî Seyda Kerem ke. Bira xwe ew kê bigire bes.